Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amin. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana uli saleleng ni lelengna. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami. Jala dipangolu Ho do Ibana asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami. Ala naung dijou Ho dongannami on, patogu ma haporseaonnami jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon na so tumanda Ho, na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami, na marsigantung tu Ho do hami sahat ro di hasisuda ni bohalnami. Amin. Marende hita sian Buku Ende 505. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta, Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Horas ma di hita saluhutna, nang di keluarga. Hata ni Debata di na laho tapaborhat pangkirimon on tu udian, i ma na manoganogari hamu patoguhon haporseaonmuna, i ma huaini hami sian surat ni apostel Paulus tu huria Rom, bindu 8 ayat 10. Hujaha ma di hata Indonesia. Tetapi jika Kristus ada di dalam kamu, maka tubuh memang mati karena dosa, tetapi roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Tetapi jika Kristus ada di dalam kamu, maka tubuh memang mati karena dosa, tetapi roh adalah kehidupan oleh karena kebenaran. Sian Debata mulak tu Debata do jolma. Tuhan yang menempa dan Tuhan yang akan mengambil kembali. Boasa pola songon i? Ala di tingki ditompa jolma na parjolo i, diulushon hosana na margoar Tondi ni Debata, Tondi Parbadia. Antong nunga be mulak tondina, nunga be sonang amang Manurung on. Alani songon na nidok Tuhan Jesus di hau pinarsilang, unang ma tangisi hamu ahu, alai tangisi ma dirimuna. Tangisi kelianna amang inang, hamu na tininggalhon ni amang on, ala mansai ganjang dope pardalanan ni ngolumuna nang ngolunta. Gok dope angka sijalononta. Anggo amanta on naung marujung on, nga sonang be di lambung ni Debata. Nga dijou Tuhan na manompa ibana. Antong ndang permanen hape portibi on daong. Dunia ini tidak permanen. Dunia ini harus ditinggalkan orang-orang yang sudah percaya. Orang-orang yang bukan saja percaya, tapi percaya dan dia setia kepada Tuhan. I do umbahen didok Tuhan Jesus, ai songon on do holong ni roha ni Debata, pola do Anakna sasada dilehon, asa unang mago. Asa unang mago hita, unang mago na monding on di lalap-lalap portibi on, ingkon marujung ma ibana, mulak ma hosana tondina tu Debata. Sude do hita tusi, sude do hita tusi. Alani haporseaon ni hita mandok sian Debata, mulak hita tu Debata. Martirket-tirket do nomorna. Alani saleleng mangolu hita, tapatupa ma, taulahon ma na denggan di saluhut na hinalomohon ni roha ni Debata. Antong hamu keluarga, nuaeng ma terakhir, naeng tangis hamu, tangis ma arsakonmuna, tung nai tasuanhon damang on tu inganan parsatongkinan on. Paima ro Tuhan Jesus Kristus manopot na porsea, manopot na mate, manopot na mangolu. Disi nama hita maringanan di surgo hasonangan. Amin. Martangiang ma hita. Debata Jahowa di bagasan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate ma Tuhan, di saluhut asi dohot holong ni roham na sai tongtong manggomgomi, tarlumobi ma pardalanan ni acara on sian na sogot sahat di sadari on Tuhan. Ate Tuhan, naeng pasahaton hami ma Tuhan, amanami on, amang T. Manurung on, na hinan, antong Tuhan, sai Ho ma manjalo. Asa di bagasan sadari on Tuhan, tangiang hami ma, inanami nang sude angka pinompar tu tinggalonna. Asa Ho ma Tuhan na mangapuli. Ho do pangapul na bolon di hami. Asi ma roham Tuhan, sesa dosa nami. Manambat angka pasupasu na pasahat tu hami, ganup marsadasada. On ma tangiang nami, leleng nami Tuhan, na somba hami marhitehite goar ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amin. Marende hita. Marende hita. Di sini kami berikan kesempatan untuk para pelayat boleh melihat, tapi tidak berjabat tangan lagi ya, karena langsung keluar dari belakang untuk mempersingkat waktu. Terakhir nanti keluarga. Marende ma hita sian Buku Ende 335. Jangan dipegang. Orang tidak lihat, jangan lihat kamu, jangan lihat. dipasupasu jala diramoti Tuhan ma ho, laho luar dohot laho bongot, olat ni olum saleleng ni lelengna. Amin. Tutup. Marende ma hita. Buku Ende 525.